Sampai kitai. Bintulu ya Bintulu. Pusing, pusing, pusing. Pusing, pusing. Ah. Kena kitai ngepunka pengawa kitai lemai tu, kitai deka beperindang enda lama duduk belelak sebedau kitai bepunka misa. Nyadi kitai deka meda ajat main asal ari bala anak kitai. Nyadi enggau tu kitai ngelaluka bala anak datai ke mua. Tepik ke jari kitai ngambi sida enda kesal. Okey, sekali agi tempik ke jari kitai. Kasih ngagai bala kumang enggau keling bala anak kitai ke udah mantai ke ngagai kitai main asal ke chukup manah ngena biau ayun lundai nya tadi. Nyadi sekali agi tempik ke jari, kesal ati sida iya belajar nya tadi au. Mayuh bala. Terima kasih ya penatai kita dari sida sida lebat air ya. Oh, lebat air. Terima kasih ya sida hari ini. Terima kasih pada datai itu. Jadi program kita itu babak tu. Seumur idup tu negara tu first time tu ini kurang Regang tu datai ba rumah panjai beda da kesuba. Regang tu sigi udah kala bejalai nah peda. Haa. Laban sida nyebut 25 taun sekali tu. Jadi meri terima kasih ngagai kami serumah laban udah ngitu. Ngitu lauk. Ngitu pemakai mah. Meri terima kasih mega sida ke datai kemari aku kai nama enda datai ngagai rumah nya nya Douglas minta ampun au. Sekali agi aku meri terima kasih besai sambut kitai semua ngagai ke serumah lah. Nyadi jaku bukai engka nadai agi aaa nya aja lah. Terima kasih. Ooha. Terima kasih ngagai Tuan Rumah Webster udah ngenataika jaku seleka dua nya tadi taja enda panjai tang ujung iya ooha iya. Okey nyadi sekali agi ngelaluka penatai bala raban Father Martin enggau raban ari bala gereja Saint Michael Batu Niah. Ngelaluka penatai mega ari raban ari Tuai Rumah Douglas Takuk sereta enggau bala temuai ke enda dirintai enda disebut aku lemai tu. Selamat datai, selamat begempuru ba rumah panjai Tuai Rumah Webster. Nyadi enggau penuh pengaga ati, kitai sama bela ngenataika ati diri nyambut regang endang ke sigi ke digagauka kitai baka ke lemai tu endang sigi deka dikeramika kitai laban kitai pechaya berekat Tuhan bisi enggau kitai. Amen. Okey, nyadi kena neruska pengawa kitai, kitai ngangauka Father Martin meri jaku mayuh leka tau meh lalu nerangka pejalai regang kitai baka ke lemai tu. Tempikka jari. Selamat lemai bala menyadi dalam Jesus Kristus. Aku enda nemeh jaku bah terima kasih. Okey, selamat lemai tuan rumah Webster. Selamat lemai Penghulu mayuh tuan rumah tu rumah tuan rumah Usan Senit aku Douglas sapa ke tuan rumah tu tuan rumah pundi kami. Selamat lemai ngagai semua kita ke bisi datai kitu. Sama mega enggau gaga ati meda pemayuh kitai ke baka ke lemai tu. Nyadi sebedau kitai ngepunka misa ka nerangka mimit meh engka bala Senit dah ninga sida Usan dah ninga aku ke bisi nerang kemarin sida Douglas bisi nerang naka silik agi pun aku ari aku. Ku nerang deh, nama nama kebuah regang tu ulih datai ba rumah panjai baka ke udah ditu udah ditengah tadi sehari tu datai ba rumah Webster. Bepun ari Pope Francis. Agi nya kita Pope Francis. Sapa nganti iya? Udah nya sapa nganti iya? Bedau meh. Pun ari Pope Francis madahka taun 2025 tu taun Jubilee lalu genap taun 25 taun. Kadang-kadang Pope tu iya bisi kuasa, kadang-kadang iya meri 15 taun. Nya tepulai ngagai Pope. Endang iti regang laban segenap diosis laban sida bisi semilan iku bishop nyadi sida ngaga semilan iti regang. Lalu bepun regang tu digaga lalu dibuka tauka dipun berengkah ari KK maya bulan 4 suba maya Youth World Youth Day ba KK lalu bepun sekali nya regang tu diagih diagih ngagai semilan iti diocese lalu siti datai ba Miri. Lalu regang tu udah udah bejalai bepun ari satu ari bulan lima, satu ari bulan lima ni ke empai lama bepun ari Bintulu datai ke Tatau, datai ke Sebauh, datai ke Asak, udah Asak baru datai ke Batu Niah. Kitai diberi orang 40 hari endur endur bejalaika regang tu tadi. Nya alai ukai semua rumah panjai dipilih. Eh enti enti enda dipilih kami semina mansa tauka mai regang mas tama lalu berami ba endur rumah panjai ke dipilih. Tang laban kita tu nadai tu nadai rumah panjai betisi-tisi nya alai kita diberi kami dipilih kami endur endur regang tu sangkai endur kitai bebasa ke regang. Kitai bisi 40 hari pemayuh rumah panjai ke dipegai Paroki Batu Niah 80 lebih rumah panjai. Nyadi enti genap rumah panjai endur iya sangkai kitai begunaka 80 hari nya enda ulih. Kitai semina diberi 40 hari. Nya alai besaup ngintu pengerami penatai regang tu. Beterima kasih kelebih agi ngagai rumah panjai kita Webster. Kitai beterima kasih laban regang tu ulih sangkai datai ba rumah panjai kita. Nya alai regang tu ulih dipeda kitai datai lalu munyi ke aku tadi aku pen empai kala meda pengawa ti bansa tu. Tu ngangau seko. Au. Amat. Baru ngangau. Ayo pengulu tak ngau. Ayo pengulu bisi ayo pengulu bisi ngau kita lemai tu. Jadi lima lima au. Ulih ulih pegai. Peda ba cantik ke rumah enda tau deh peda ku iya. Tabe nyadi aku ngari ke ari tuai rumah Webster meri besai terima kasih ngagai bala raban ari tuai rumah Douglas Takut laban udah datai nyerah ke regang baka gelemai tu ngagai rumah panjai kami ditu. Tebing ke jari sekali agi. Menyadi dalam Kristus. Lalu kitai berasai gaga ati laban kitai ulih begempuru baka bisa lemai tu ulih nerima kayu regang kena nyelamat sereta ngerakup semua orang begulai enggau pemeri kitai Reverend Father Martin bin Sista. Aram kitai sama bediri kena lalu ke Jesus dalam misa tu enggau lagu P56 lebuh maya iya. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Nimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu besau beroh Kudus begulai enggau kita semua. Lalu enggau roh nuan. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, hari tu kitai berasai gaga ati laban kitai ulih begulai begulai ngerami misa pejalai regang ba rumah Webster tu. Ngambika Misa Kudus tu ulih mai kitai penyerakup, pemaik sereta pengelantang. Nya alai bala menyadi, Jesus udah parai ke kitai, datai deka sangkai dalam ruang bilik kitai, dalam pengidup kitai ngambika Iya ulih nyelamatka kitai. Lalu kena kitai nyediaka ngintu Misteria Kudus tu, aram ba kitai dulu ngaku orang ti bedosa. Nadai siku kitai nadai kala bedosa, tu meh maya kitai nyerahka dosa kitai ngagai Tuhan, ngambika Iya ngampunka semua penyalah, semua dosa, semua pengelemi kitai, ngambika kitai ulih bebaik enggau Allah Taala lalu tau baruh agi betunga mua enggau Jesus dalam Misa Kudus tu seraya kitai nerima pemakai ti diberi Iya. Ti datai ari serega, iya nya tubuh enggau darah iya empu. Allah, aram kitai melatih jaku Iya ti terpadah ngagai kitai ti semampai arap sereta andal ke Iya. Bacha ari surat Sante Paul ngagai orang di Pilipi. Taja pen iya endang Allah Taala, tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Tang iya ngelengkaka semua nya, lalu ngaga diri nyadi ulun, ada ngena gamal mensia. Iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati, indah mati ba kayu regang. Nya alai, Allah Taala udah ngangkatka iya tinggi, lalu meri iya nama ti ari atas semua nama, ngambika lebuh nama Jesus disebut, semua utai ti di serega, di dunya, enggau di dunya ti di baruh besugang. Besugang magang, lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan, ke mulia Allah Taala ti Apai. Jaku Tuhan. Terima kasih ka Allah Taala. Nyadi saut mazmur kitai, Anang sekali-kali enda ingatka pengawa Tuhan. Anang sekali-kali enda ingatka pengawa Tuhan. Pendingka ajar aku. Kita ke nembiak Aku. Aku deka bejaku ngena jaku sempama, lalu nerangka utai ti nyelai ti nyadi dulu kelia. Anang sekali-kali enda ingatka pengawa Tuhan. Genap kali Iya munuh sekeda bala sida, sida ti bukai nguingka diri ngagai Iya. Sida nesal ati lalu bebendar besampi ngagai Iya. Sida ingatka Allah Taala endang penyaga sida. Ingat, ingatka Iya ti Pemadu Bekuasa udah datai nulung sida. Anang sekali-kali enda ingatka pengawa Tuhan. Kristus. Sehari tu kitai baru udah ningaka jaku Tuhan. Berapa lama kita udah enda ningaka jaku Tuhan? Bisi berapa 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 bulan? Enda pia nitih minggu. Bisi bisi nitih minggu. Bisi nitih minggu neh. Tiap-tiap minggu bisi sembahyang ditu. Amat nya. Amat nya. Nama terus pada terus sembahyang pada nadai neh. Nga. Ngai nyadi pula. Lagi pansut jari ari atas tengkuk ai baru nemu deh. Reti iya tadi lama dah enda ninga jaku Tuhan dah pia ya. Jadi jaku Tuhan tu kitai nemu jaku Tuhan tu jaku ti idup. Iya ukai semina jaku ti idup, iya mega jaku ti ngidup. Tu meh pemakai. Jaku Tuhan tu meh pemakai semengat kitai. Enti kitai nadai ulih datai misa hari Minggu ba Batu Niah. Laban kitai bisi dua iti pemakai semengat kitai. Agi ingat kita nama keterubah tadi? Nama pemakai semengat kitai? Kasam babi. Nama tadi? Baru baru tadi ku nyebut. Jaku Tuhan. Jaku Tuhan meh nyadika pemakai semengat kitai. Tu nama pemakai tubuh kita neh. Nama tai kelempak kita? Ah, babi. Nama agi? Nama kita makai babi baru nama? Asai ikan. Bisi ikan wai neh. Undang, ketam, gerama ditu. Semua nya pemakai tubuh kitai. Nama kebuah tubuh kitai ka makai neh? Ha? Nama kebuah tubuh kitai ka makai? Nama makai tu makai sesuka ati kitai aja. Nama kebuah kitai ka makai? Lapar. Nama ke siti ke ari ari lapar? Ke lemi? Lepi. Nya, nya ya. Takut kai ke lepi, kai ke lapar, kai ke pungkang. Eh? Nya kebuah kita tu mesti ka makai enti kitai bekereja. Dalam seminggu kitai enda makai ulih ke deh numbuk sawit? Ukai numbuk sawit nya deh angkat birak enda ulih. Enti deh seminggu enda makai. Laban tubuh kitai begunaka pemakai ngambika kitai. Kuat tau, kering tau, siti agi. Enti kitai tu seminggu sebulan enda makai. Haa laban kitai ka idup. Enti kitai enda makai sebulan kini kitai ka idup. Nya alai kitai begunaka pemakai. Macam-macam utai ke pemakai kitai. Dalam sehari sampai berapa kali kitai makai? Tiga nya enda bula. Anang-anang malam agi makai baru empat kali sehari tu. Empat kali kita makai dalam sehari kena kita ngeringka tubuh kita. Ngambika kita ulih gawa, ngambika kita ulih bejalai, ulih ngereja pengawa enggau macam-macam. Laban tubuh kitai tu begunaka pemakai. Enti nadai makai kitai tu lepi, lapar, nyau lemik tulang nadai ulih gawa kitai. Sawit ngena benda tubuh. Okay. Nya pemakai tubuh. Tang mega bala menyadi kitai anang kelalu anang kelalu semina. Kitai mesti ka ngeringka semengat kitai mega. Lalu nama pemakai semengat tadi? Jaku Tuhan. Dalam sehari bisi macha Bible kita wai. Ah. Lu jujur. Ah. Jujur amat jujur kita dalam sehari enda makai enda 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 macha Bup Kudus. Dalam seminggu nya bisi macha Bup Kudus kita wai. Jujur. Seminggu dah enda macha Bup Kudus. Sebulan kala kala nyilak ke Bup Kudus kita weh. Nadai Bup Kudus nya ti kita bisi mega kita Bup Kudus baru dalam dalam ruang bilik. Bisi dibaca nya enda? Beri aku ti enda baca. Pelaba aku ti nelap kita enda nemu ku debu nya. Tuhan Jesus ka pansut ti jengah-jengah debu ba mayuh dia. Tubuh ka makai laban takut ngai kelapar ngai kelemi enda ulih gawa. Semengat mega bala menyadi semengat kita mega patut diberi pemakai sekurang-kurang nya seminggu sekali meh ti dari ulih datai misa. Okay. Macha Bup Kudus nama kebuah okay sebedau kitai bejaku pasal Pemakai semengat tadi. Uji kita belajar katekism baru. Sehari tu panjai panjai hari. Pukul 5 kami dah berjanji pulai. Pukul 5 pagi tadi. Kita belajar dulu katekism. Dalam dunia, dalam penghidup kita tu, kita bisi tiga iku munsuh tauka tiga jenis munsuh tauka munsuh kitai empu. Dalam pengarap kitai. Eh keterubah sapa munsuh kitai? Sitan. Pandai. Bijak bijak bijak. Sitan. Kedua dunya. Ketiga diri empu. Nah. Nibuh kitai nyebut sitan eh laban kitai nemu sitan tu sigi semampai deka ngangau kitai limpang lari ari Tuhan. Nya nyebut sitan nemu kitai. Sitan tu semampai deka nguji kitai ngambi kitai tu labuh, ngambi kitai tu enda nitih Tuhan. Dunya nama nama utai ke di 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 bai dunya ngagai kita? Nama nama kebuah dunya tu nyadi munsuh kita? Enti kitai meda iya kaul kitai enggau Tuhan, nama nama munsuh nama ngasuh dunya tu nyadi munsuh kita? Keterubah pengeraja, pengaya. Enda pia ya. Pemansang. Dunya nama agi? Pangkat. Nama agi? Macam-macam enda pia ya. Okey, baka baka dunya tu. Baka semua jaku baka kitai ke bekebun sawit tu. Ngam ngam keda hari minggu rega sawit niki 100. Hari Satu, hari Dua, hari Tiga, hari Empat, Lima baruh. Ngam ngam keda hari minggu aku dubuk dulu aku. Ngulihka 100. Ha, nya dunya. Dunya selalu mai kitai mansang, mai kitai laju ke depan. Ngambika kitai tu enda ingatka Tuhan. Nya meh musuh kitai. Lalu ketiga tadi nama tadi? Kitai empu. Pengingin kitai empu. Nya kebuah kemudah ke kitai tadi nama kebuah kitai patut meri pemakai ngagai semengat. Laban tubuh kitai tu udah diberi kitai makai, tubuh kitai kering, semengat kitai lemi. Udah kami diberi pemakai ulih pengerami Makai Besai Nuan ti Kudus, kami minta Nuan Tuhan Jesus Kristus mai sida ti udah ditebus Nuan ngena jaku regang Nuan ti meri pengidup ngagai mulia pengangkat ari mati, ti idup lalu merintah datai ke selama-lama iya. Amen. Udah kitai bisa tu legi kita ulih datai ke depan bebasa ke regang eh baka kitai ke bebasa ke regang maya ngintu hari lima pemaik eh kita ulih datai siku-siku tau bedua iku anang perlu mayuh betugong nya meh dua tiga iku ke ni okey udah kitai semaya negu regang nya kitai mulai kediri okey. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa merekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Misa pejalai regang kita udah tembu, arap kita beserakup dalam pengerindu enggau pengaga. Terima kasih ka Allah Taala. Lalu kena ngujung kitai misa lemai tu. Puji Tuhan. Haleluya. Haleluya. Amin. Ketegal pengasih nuan pengerindu nuan ti udah ngempuruka kami endur kami ngintu misa pejalai regang ba rumah Webster tu ngambika nuan semampai nurunka berekat dimit nuan ngagai rumah sida tu Tuhan enggau semua sida ke diau ditu sama mega enggau semua rumah panjai ke udah dipujah kami ngambika berekat nuan Pemain nuan semampai diau dalam sida iya lalu berekat ti semua kami tu Tuhan enggau pemakai ti udah disedia ke kami ngambika kami nemu tu meh pemakai ti datai ari nuan. Nuan semampai ngelumaska pemakai kami. Endang aruh kami meri terima kasih ke nuan ke pemaik, pementas, pengasih nuan ke belimpah-limpah. Tu dipinta kami beseruanka Kristus, Tuhan kami. Amin. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Tuhan Engkaulah yang Maha Kuasa, Kau teguh kekuatanku, Tetap sama dan selama-lamanya. Bapa yang kekal, pencipta alam, Kau kenal segala caraku, Tetap samamu untuk kami semua. Kau beri ku hidup yang baru kerana kasihmu. Bangunlah dan bersinarlah, kibarkan tinggi bendera Tuhan, menyampaikan kabar baik Yesus kepada semua. Ikanlah salib Tuhan Yesus, Tuhan telah membebaskan kita dengan. Kami bangkit semula Bangkitlah Yesus engkaulah putra yang tunggal atas segala nama Kaulah jalan dan kebenaran dan kehidupan Engkaulah Raja dan segala dosaku Berlimpah, limpah dari salibmu Kau beriku hidup yang baru Ku hidup kerana Bangunlah dan bersinarlah Kibarkan tinggi bendera Tuhan Menyampaikan kabar baik Yesus Kepada salib Tuhan Yesus Tuhan telah membebaskan kita Dengan darah kemuliaannya Kami bangkit semula. Datang Roh Kudus Datang Roh Kudus mengubah kita Mengubah kita bangsamu ke cahayamu dan bersinarlah kibarkan tinggi bendera Tuhan menyampaikan Yesus kepada semua bangsa.